Pasian kammal pulak theih nadingah hun manpha hong pia i biak Topa Pasian min ka pahtawi hi. Aman minthanna, pahtawina le uksuahnate tang tawntung ta hen. A nai gamla a online a ngetsak khempeuhte zong i Topa Jesu Khrist minin thupha kong pia hi. Tuni in ah i gen nop thu in ah bang hiam cih leh kha gamlut nadingin baptaina nam thum, Kha Siangtho gamlut nadingin ah baptaina nam thum cih hi ding hi. En suk pah leng ah khatna John baptaina, Johan baptaina ahi hi. Tua pen Johan baptaina i cih ciang kisik kikna, repentance. Johan in ah kisik kik mite pen baptisma na tangsak zel hi. Matthew bung 3 tang 11na ah, keimah in na mawhnate uh kisik kik, na mawhnate na kisik kikna uh hangin tui sungah ka hong baptai hi, na ci Johan in. Na mawhnate na kisik kik khit uh ciang tui sungah kong baptai hi, na ci hi. Hih lai-ah Sawltak Nasepte lian 19 neu 2 pan 4 i sim tak ciangin ah nungzui, Johan nungzui 12te baptaina a tanna thu gen kimu hi. Paul in ah hihte tungah na dong in ah, na up khit uh ciangin Kha Siangtho na ngah uh hiam? Note um ta ci leng Kha Siangtho na ngah uh hiam? Ci-in a dot tak ciangin ah, Kha Siangtho cih thu ka thei kei uh, Kha Siangtho om lam zong ka thei kei uh, ci uh hi. Ahih leh Paul in ah dong kik in ah, ahih leh kua baptaina tang na hi uh hiam a cih ciangin ah, Johan baptaina ka tang uh ci. Tua Johan baptaina pen mawhna kisik kikna hi in ah, tua tan bek a Kha Siangtho thei lo ve, Kha Siangtho na zak ngei lo maw, ci-in ah, tua bangin ah Sawltak Paul in amaute tungah Pasian thu hoihtakin a gen in ah, thu a ngetsak ciangin ah, a khut a lutung vangan thu a ngetsak ciangin ah Kha Siangtho vangliatna tangin ah piangthakin kisik in ah, tua ni-in Pasian vangliatna hong kilang hi. Hih baptaina pen baptizo na ci-in ah phum lut cihna hi. Tulai in ah pastor-te in kizang a, piangthak mi khat in a mawhna hong kisik takteh Jesu Khrist hong muh tak ciang, tui sungah kiphum zel hi. A langkhat ah hih baptaina pen sihkhopna, Roma lian 6 a neu 4 pan 6 i sim tak ciangin ah sihkhopna, Jesu Khrist tawh kiphum khawm in ah, Jesu sih bangin ka taksa deihna teng ka sisak a, ama deihna bangin nungta ding ka hi, kei Jesu nei ta hi ci-in ah kiciamna in ah, ama thawhkik bangin ka thokik ta hi, pum thakin ka nungta ding hi ci kiciamna in ah, tui sungah a tumin kiphum in, tua ciangin ah kiphong kik hi. Tua pen kha gamlut nadingin ah kal khatna hi. A nihna ah Kha Siangtho baptaina, baptismos kici hi. Hih tawh kisai in ah Korin masa lian 12 a neu 13na ah, eite khempeuh in Kha Siangtho khat bek tawh pumpi khat sungah baptaina i ngah a, eite khempeuh in Kha Siangtho khat sung pan i dawn hi. Eite khempeuh in ah Kha Siangtho khat bek tawh pumpi khat sungah baptaina i ngah a. Hih Korin a lian 12 a neu 13 gen le Sawltak Acts chapter 1:5, verse 5 and verse 8 gen pen kibang lo hi. Hih lai-ah hih baptaina pen Jesu sungah kiphum lutna hi a, hong phumpa pen Kha Siangtho hi in ah, a phum mite pen thum mite hi in ah, Jesu tawh kituak ding a, Jesu tawh kimat kha ding a, Kha Siangtho in ah Jesu kiang puak hi. Halleluiah. Tua mi Jesu Khrist hong kimat khak a, hong kisuk khak a, Jesu ukna nuai-ah hong om tak ciangin ah, a mawhna kiphawkin pianthakna diktak nei in ah, Jesu pen lutangin hong nei thei ta a, amah pen Jesu pumpi nate khat hong suak ta hi. Tua Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah Korin nihna lian 5 neu 17na ah, Khrist sungah mi thak a suak hi. A lui nate kheng thak piang zo hi. Korin nihna lian 5 neu 17na. Tua hi mi khat Khrist tawh hong kimuh tak ciangin ah, Khrist tawh hong kituah tak ciangin ah, a mi lui hihna teng pen hong bekhia in ah, Pasian deihna bang a hinkhua a nuntakna hong zang thei in ah pianthakna hong ngah hi. Galatia lian 3 a neu 27na, Khrist sungah baptaina a ngah mi khempeuh in Khrist a silh uh hi. Halleluiah. Nang Jesu Khrist tawh na kituah taktak ciangin ah, na nuntakna nang kidawk nawn lo in ah, Jesu mel hong kilang ta ding hi. Halleluiah. Jesu miziate hong kilang ta ding hi. Jesu hihna nangah hong om ding a, hong kilang ding hi cih pen Lai Siangtho in ah hong gen hi. Tua ahih man hih ah bang kimu hiam cih leh Sawltak lian 9 sunga Paul a pianthakna ah kimu hi. Kha Siangtho in ah khuavak bangin ah hong kap tak ciangin ah lei ah hong puk in ah, Topa kua na hia ci a tunglam hong et toh ciangin ah hong sap leh Jesu in nong bawlsiat Khrist ka hi na ci. Aman Jesu thei kha lo zong bawlsia lo. Ahi Khristiante a bawlsiat man ah Jesu in ah na thuak lai hi. Jesu pen thu-um mite lutang ahih man ah pumpi tawh kizom ahih man ah Jesu mite, Jesu pumpite i bawlsiat khak tak ciangin ah Jesu in thuak lai hi. Na khut na at khak tak ciangin ah na lu ah puak to ding a, na khuak ah na mit in en ding a, a dam nading in bawl. Bangin thei, i lungtang i khuak in thei hi. Tua mah bangin haksatna khat peuhpeuh na neih ciang, lungkhamna khat peuhpeuh na neih ciangin Khrist tawh na kizop nak leh nang sangin ah Jesu Khrist in thuak lai zaw hi cih thei in. Na mawh loh napi a hong kicih leh zong thuak in, Jesu Khrist in thuak masa hi. Telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Rom lian 15 neu 3na ah note hong kitaina kei tungah hong kia hi ci-in ah Jesu in na gen hi. Tua ahih man tuni-in ute naute, Jesu Khrist tawh i kizop taktak leh maw, amah tawh kimat ding a, Jesu mi hi-in ah i lutang Jesu in ama deihna bangah a nungta dingin Topa'n hong deih hi. A thumna, kha gam sung lut nadingin ah Jesu baptaina bang sungah Kha Siangtho ah baptisma na ci leuleu hi. Mate lian 3 a neu 11 le 12na ah, keimah in na mawhna uh kisik kik nadingin tui sungah ka hong baptai hi. Ahi hangin ka nunga hong pai pa in kei sangin a lianzaw hi. Amah in Kha Siangtho le mei sungah note hong phum ding hi. A khut in lawhpi tawi a, ama buhphual zap siang ding a, a takteng a sal sungah koih ding hi. A site ahih leh mit ngei lo meiphualpi sungah koih ding hi. Hih lai-ah kikhenna om hi. Kha Siangtho sungah baptaina a ngah lo mite pen an si bang ding a, ni khat ni ciang hell sungah kultum ding hi ci-in ah hih Lai Siangtho in ciang kician takin hong hilh hi. Ahi hangin Jesu baptaina ngah, Kha Siangtho a baptaina a tang mite pen Kha Siangtho sung tenna nei bek tham lo in ah, Kha Siangtho vangliatna, a power le a hih theihna tawh kidim in ah, haksatna bangbang in a nawk zongin ah dingkip zo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah hih lai-ah Johan in ah, Gospel a gelhpa Johan in ah, kei pen kisik kik nading tui sungah kong phum a, ka nunga hong pai pa in Kha Siangtho le mei sungah note hong phum ding hi cih ciangin, Kha Siangtho sungah phum ding pa pen Jesu Khrist a genna hi. Hih Johan a lian 1 neu 31 pan 33na ah zong Kha Siangtho sungah hong phum ding pa pen Jesu ahihna cian takin ah na gen hi. A Lai Siangtho na sim leu cin. Hih pen bang ni-a hong kipan hiam cih leh Pentecost ni-ah nungzuite le mi 120te in ah thu ngen in ah, John Mark Mary te inn tungah thu ngen ngen ni 10 sung thu hong nget tak ciangin ah Pentecost ni-ah Kha Siangtho hong kibuak in ah, Kha Siangtho pen huihpi le mei bangin ah hong pai ta hi. Huih in a gen nop pen bang hiam cih leh halhthakna, revival gen a, mei in a gen nop pen siansuahna, mawhna kiphawkna gen nuam hi. Huih le mei hong ton in ah mite sungah Kha Siangtho in ah na hong sep tak ciangin ah, a mawhna kiphawk in ah, pawlkhatte kap, pawlkhatte lam a diang, pawlkhatte kikhuk in ah, a mu mite Farisaite in ah, tua kim a mu mite in ah bang tawh ciamteh hiam cih leh, a lian 2, a neu 13, 14 khawngah zukham tawh kibang hi ci. Kha Siangtho tang mite, Kha Siangtho baptaina tang mite pen a mu mite in zukham tawh kibang hi. Zukham i cihte pen a kapte zong kapkap, a nuite zong nuinui lo, a omna zong thei khol lo in, nala kuakua ciakciak thei. Bang hang? Amau zu tawh kidim ahih manin ah, a zu in ah a control bangin a nuntakna om hi. Tunin na nuntakna sungah Kha Siangtho in hong control leh, nang hihna le nang pilna le nang siamnate hong bei ding a, Topa aw ci-in ah, Topa bek sam thei ding ci-in ah, a vangliatna nang tung pan ama hih theihna hong kilang ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in, ya, Hih lai munah Kha Siangtho sungah phumpa pen Jesu Khrist hi-in ah, a phum mite pen thum mite hi-in ah, a phumna mun pen Kha Siangtho sung hi. Tua ahih manin a Bible ah i sim tak ciangin ah Kha Siangtho ah baptaina, Kha Siangtho sungah na kiphum ding uh hi, Kha Siangtho tawh na kiphum ding uh hi. En cih kammal zangin ah, tawh sangin ah sungah cih na tamzat zaw hi. Luka lian 24 a neu 29na ah, tunglam pan Kha Siangtho tawh na kithop mateng un, tua vangliatna tawh na ngah mateng un ah, hih Jerusalem ah tua Kha Siangtho na ngak un. Sawltak a lian 1 a neu 5, a lian 1 neu 8na zong na na gen hi. Tua ahih manin ah Peter in ah thumvei tak Jesu Khrist na kitheihmawh bawl hi. Tua hi-in ah Jesu thumvei tak na nial in ah Kha Siangtho vangliatna hong tan ma hi-in ah, ahi hang Pentecost ni-a Kha Siangtho hong kibua, Kha Siangtho hong tan ciangin ah Sawltak a lian 2 neu 39 pan 42 sim leng ah, na thahpa uh Jesu Khrist pen Pasian thokiksak ta hi. Tua pen, tua Jesu Khrist pen Pasian in, Topa in bawl a, ci-in ah hangsan takin ah a na gen tak ciang, tua min in na kisik uh a, na kiphum kei uh leh no Kha Siangtho tang lo ding na hi uh ci-in ah mite tungah hangsan tak hong gen in, tua ni-in ah mi 3000, 3000 in ah pianthakna ngah in ah Kha Siangtho zong tang in ah Kha Siangtho vangliatna tawh zong kidim uh hi. Tua ni a kipan ah Sawltak, Acts chapter 2 verse 43 to 47 i sim tak ciang, i sim suk tak ciangin ah, a neih khempeuh uh gawm khawm in ah, a nong ne khawm in ah, biakinn ah biakna pia khawm in ah, innte hong kigawm khawm in ah, tua bang Pasian min hong phat khawm ziahziah uh hi. Halleluiah. Tuni-in Kha Siangtho diktak maw, mihingte, mite tung tun tak ciang ki-itna om ahi. Kikhualna om ahi. Pasian phat nopna om hi. Pasian biak nopna om ahi. Pasian kammalte sim nopna om hi. Tuni-in ah nang Kha Siangtho baptaina tang hia? Tua bek tham lo-in Sawltak Nasepte, Acts chapter 3 pan i sim suk tak ciang na lamdang hong piang to ziahziah in, khelbai mite in damna ngah in ah, cinate in damna ngah in ah, Pasian vangliatna tawh, Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh nasep theihna hong kipan to ziahziah ta hi. Hih hun nunung a haksatna, lungkhamna, mangbatnate i nawk zawh nadingin ah, ei tha i nawk zawh theih nading bangmah om lo hi. Tunglam pan ah Pasian Kha Siangtho hong pai tawh na nawk a, hi leh tuate Topa nang zawhpih ding. Halleluiah. Tua Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in sanggam u le naute, a poimawh mahmah hi. Johan baptaina i gamah kigen tam a, Johan baptaina tampi in ah, Johan baptaina ciang kisikna ciang baptisma a tang tampi kiom a. Ahi hangin ah Jesu Khrist baptaina, Kha Siangtho baptaina pen kiphawk kha lo in ah, hih pen ahih leh kha gam taktak lut nading na hi hi. Jesu in ah Kha Siangtho in ah thum mite pen Jesu ah hong baptai in ah, tua pen Jesu tawh hong gawm in ah, i mawhna kiphawk in ah, Pasian ta kisuak in ah kipiangthak hi. Tua pen baptismos na ci hi. Ahi hang tua bang a piangthak a om mite pen cing nai lo leh, nungtolh thei lai, buai thei lo a lai ahih tak ciangin ah nungzuite mahmah zong kha sungah baptaina a na ngah nadingun ah Jesu in Kha Siangtho ah Pentecost in na baptai kik hi. Tuni in nang le kei zong Jesu i san bek hi lo pi-in ah, vangam i tun theih nading bek hi lo in ah, hih leitung ah dawimangpa tawh kidona ah kha gam khempeuh i suah theih nading, dawimangpa gamte kha gam hong suah nadingin ah, tuni in Kha Siangtho vangliatna tawh kidim hun ta hi. Hun nunung Kha Siangtho hi. Kha Siangtho lo tawh kuaman na sem zo nawn lo hi. Tua ahih man tuni in nang Johan baptaina bek hi lo in ah, Kha Siangtho baptaina, Jesu sungah baptaina pianthakna, Jesu in Kha Siangtho sungah hong baptaina, kha tawh kidimna le vangliatna tawh kalsuanna, tua baptisma, tua baptaina pen nang na tang ta hia? Kha gam sungah lut theih nading le kha gam sungah nasep theih nading le hong dopa Satan i galpa zawh nadingin tuni in ah Kha Siangtho vangliatna tawh kidim hun ta hi. Tua ahih man ah kisik kikna ciang bek hi lo in ah, hih Johan baptaina ciang bek hi lo in ah, Johan baptaina pen cing zo lo hi. Cing zo lo hi. Hih leitungah i gen theih tan gen hang a, amah hong kisik tak ciangin ah tui a phuam hanga tua pen piangthak maw piangthak lo hi lai hi. Ahi hangin mawhna kisik taktak nadin Kha Siangtho nasepna kisam a, tua pen Jesu in kha sungah hong baptai ding, Kha Siangtho in Jesu tawh hong kituahsak ding, tua pen poimawh tawntung hi. Tua ahih man tunin kha gam sung na lut theih nading sanggamte aw, nu le pate aw, kha gam sung i lut theih nadingin ah John baptaina i nei poimawh a, tua ciangin ah Kha Siangtho baptaina Jesu tawh kizop theihna i poimawh a, tua ciangin ah Jesu in Kha Siangtho tawh kidim theih nadingin ah nungzuite bangin ah kha sungah hong baptai kisam hi. Tua ahih man tuni-in gualzawhna taktak i ngah theih nading le hih khuamial dawimangpa vangliatna gam sungah i om theih nading, i om lai-in tua dawimangpa vangliatna le theihna teng i zawh theih nadingin ah Kha Siangtho vangliatna tawh kidim a, Kha Siangtho vangliatna tawh kha gal do a, dawimangpa gamte Pasian gam suaksak a, a la zo dingin mimal kim a lunggulh thei ding le tua dingin Topa in a za ngai khempeuh thupha pia ta hen.